Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga urip nu Allah, isa din sa margun ubon kisampay sa manusia na su kaswatang kakudatar ka manusia sa tarutupa kasuswat. Ginan na ungayanan da kisampay ron. Sabab sa miyakwap na basa o mga loks tanong apya dia ginawang ka na di ka umpan kaswat. Ginan mga urip no Allah sumanusia kagdam tano si kukawiyag-wiyag tano dirak tano masuswat na subaran tano to ku Allah. Sabab sa waraan dinanan, adyang kanan ang mga tao ay agagalbak niran na diran di ka pamaawingi si kudatariran. Disiran masuswat raka ko parangay, disiran raka masuswat ko kanditar ka, disiran raka masuswat si ko dingka di kapagagama, disiran raka masuswat si ko kambubuntalan ka, disiran raka masuswat si ko kapananaruan ka na gusto mga guguwing ka na upama kus kanian na pagilayan niya na ginawa niyan na mas madakli paawing hadis ka ugay nasakay kanununuan niyan na di niyan kanunuan aginawa niyan. Ginan na madakla ng mga manusia na di tanuanan ipagawid akal mga urip no Allah. Ayayawid tanu akal nandumanay kaswat tanu ku Allah subhanahu wa ta'ala asar ka masuswat tanu su Allah na api alang unataw ku dunia na ditanuiran kebubayan ugay na may man kasu Allah na dir ka masuswat na api alang unataw ku dunia na masuswat raka na da akipantagin jinan maurip nu Allah ay suwatan tanong na suwalla kasuwalla na miya kalbulbud suwatan miya kaito'y tubu'y suwat kaon na pagkabubayang kanyan na gumiya kaito'y tubu ay suwat kaon na pembugang kanyan sa balas ada pito tamanan yan balas sa mga pipya sa isang kaya dunia na taman ay sampurna yan na sa alungan na muri. Yan mga urip no Allah miya panutul o mga panunutul adeng kuna sa katawa mama ayang aran yan na si Joha sikun si Joha na piyang usiatan yan suwata yan at tigyan ay karitang ko na din ka pagawid na akal so di ka suwaswat ako mga manusia kadisirang bukaswat na suwaswatan ka na so Allah tiyang kutawata yan tantuang karakon adika keswatu mga manusia na diyang kutum kinuha niyan so kuda yan namipudi yan siran na tigyan ay karitang ko na tutundaan tang kaya kudata apagwitan ta sa padiyan na siya gadan nilan sa mga manusia na tigang kuta mga manusia pumili na ikuduwa ang bata ino kuda so kuda kapkudan na bayiran dun tutunda so kudairan nagyang kutung mikuda si amayan na siya gadaniran so mga manusia na tigira na pumili na yan ko ama ada gagawin niyan sa watayan amadda makapipya ginawa niyan kukudayan na suwata yan na mararasaya tumutunda sa kuda amadda si amayan at tiginay karitang ko naskap manipagda na siya gadaniran man so mga manusia na tigong mga manusia pembeli na yakwata ada gagawin niyan sa loksyan as kanya ni madda sang kaya kuda na yan pakatutundaan sa loksyan at yan ay karitang ko nadasiran man maswat na tungpad tatigin manailangon na magdatatigin manailangon na miyagdasiran na dua nagyang kutung at tigong mga manusia pembeli na ikumbata din na mga gagawiran sa pangangayaman kapinduan niran sa kudairan
na tigian ay karitang ko na dasiran dun maswat na tigian ang tunay suwan tama kan na tigian asagdiya kung kakukuda kapa paletaw na muwid kaubayaran na yakaswat jinan mga urip na Allah ida suwatan sa manusia ini na ayay kidiya tanurun na yatanu suwatan su Allah subhanahu wa ta'ala asu Allah naskan yan ikya patutan sa suwatan umang urip niyan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.